Marius. Waut es et? Goot? Goot. Ekj haud eene goode Wäakj, ekj haud eene ziemlich goode Wäakj. Un veschiedne Dinja jedonen. Oba ekj sie emma wada mootich hia to sennen en Gott sien Hus. Met aul junt toop. Un seenen, woo wie kjennen am aunbäden un waut wie kjennen lieren von sien Wuat. Un soo, wie sent en eene Series, daut heet sikj Sto faust. Soo, wan jie june Bibel met haben, dan dreit no Daniel Kapitel 4. Daniel Kapitel 4. Daniel es em Oolen Tastament, no daut Buak von Ezekiel. Doa woa jie Daniel finjen. Un soo, sto faust. Lot mie aula sajen, sto faust. Sto faust. Okay, waut meent sto faust? Daut meent, daut wie woaren faust stonen, wie woaren ons nich loten han un häa rieten, wan jieda Dinkj. Wie woaren faust stonen. Latsten Sindach, dan kjikjt wie, woo Daniel un siene Frind faust stunden, aus de Kjennich an wull niee Wäaj oppjäwen. Aus hee an wull een nieen Gott jäwen un nieen Äten jäwen. See stunden faust un säden: "Wie woaren ons nich loten moven wäajen dit. Wie stonen faust un wie jleewen aun Jesus." Na, dee wisten noch nich von Jesus. "Wie jleewen aun Gott un wie woaren fa am läwen." Un soo daut es waut wie latsten Sindach bekjikjen deeden. Un ons Tekst, ons Varsch, ons Hauptvarsch, waut wie woaren brucken fa dise fief Sindach, waut wie woaren derchgonen, kjemt von Efeesa-Breef, Kapitel 6, Varsch 13 un 14. Soo, wie woaren uk schwind eemol äwakjikjen. Varsch 13 sajcht et dit: "Nämt aule Jewäa, dee Gott fa junt haft, dee jie utrechten kjennen, waut et brukt, bestonen to kjennen, wan een beesa Dach kjemt." Un dan sajcht hee: "Stot faust. Stot faust." Un soo, dit es waut wie wellen bekjikjen äwa de näakjste vea Wäakj, woo wie kjennen faust stonen, woo wie kjennen oppstonen, woo wie kjennen stoakj stonen, fa waut rajcht es, fa Gott siene Wäaj un fa waut hee von ons well haben. Wie wellen seenen, woo wie kjennen fa daut rajchte Dinkj, to de rajchte Tiet, fa dän rajchten Uasoak oppstonen, faust stonen. Un soo vondoag sent wie en Daniel Kapitel 4 un vondoag de Bootschoft heet sikj: Sto opp, sto opp, fa waut rajcht es. Näakjsten Sindach, dan sent wie en Daniel Kapitel 6 un sajcht: Sto stoakj, fa daut waut wichtich es. De näakjste Sindach sent wie en Daniel Kapitel 10, sto em Gloowen, em Jebäd. Daniel deed sien Jebäd un hee bäd un bäd un bäd un bäd un kjrieech nich daut, fa waut hee bäden deed. Soo, wie woaren lieren, woo wie kjennen stoakj faust stonen em Gloowen. Un dan de fefte Wäakj es: Sto faust em Fia. Un dit es de Jeschicht von Daniel siene Frind, Schadrach, Meschach un Abednego, un woo see em Fia nenn kjeemen. Un soo, waut wie kjennen von doa lieren, woo wie kjennen faust stonen em Fia. Un soo, wan jie hia nich wieren latsten Sindach, dan räd wie een kjlien bät von wua Israel es en äare Jeschicht. Un soo en de Jeschicht von daut Volkj Israel, wua sent see? Na, Gott wäld een Volkj rut un säd: "Jie sent mien Volkj, jie sent miene Menschen." Un daut wia daut Volkj Israel. Un hee jeef an Vespräakjungen un hee jeef an Säajen, wan see wudden en sien Wajch waundlen. Wan see wudden soo läwen, soo aus waut hee wull haben. Un soo hee kjeem derch veschiedne, oba en 5. Mose funk daut aun derch Moses. Un dan säd Gott daut Volkj derch Moses: "Jie kjennen daut Läwen ooda daut Doot wälen, jie kjennen Säajen ooda dän Fluch. Jie kjennen wälen, waut jie wellen haben", sajcht Gott. "Wan jie miene Wäaj nogonen, dan kjrie jie Läwen un een Säajen. Wan jie nich miene Wäaj gonen, dan kjrie jie dän Doot un dän Fluch." Un soo hee säd: "Jie kjennen nu wälen, waut jie wellen haben." Hee säd: "Wan jie mienen Wajch woaren gonen, ekj hab een Launt, waut ekj junt well jäwen. Jie woaren en een nieet Launt nenkomen. Jie woaren arnten, waut jie nich jeplaunt haben. Jie woaren en Hiesa nentrakjen, waut jie nich jebut haben. Jie woaren Wota schaufen von een Borm, waut jie nich jegroft haben. Ekj well junt dit jäwen", sajcht Gott. "Oba got mienen Wajch. Got mienen Wajch. Hia sent miene Räajlen, hia sent miene Jesazen. Un dise Jesazen sent fa junt toom Säajen, got dee hinjaraun. Wan jie mienen Wajch hinjaraun gonen, dan woa jie en dit Volkj nenn, en dit Launt nenkomen, jie woaren daut aunnämen, un dit hab ekj fa junt. Wan jie mienen Wajch nich woaren hinjaraun gonen, dan woa ekj junt von daut Launt rutnämen, un ekj woa junt june Fiend äwajäwen, un see woaren junt metnämen von jun Launt wajch. Soo, dit es waut passieren deed. Un soo, dan, de Israeliten, dee gonen emma wieda wajch von Gott. Emma wieda wajch von Gott. Veleicht es some von ons dan. Un see gonen wajch von Gott, un dan komen see opp eemol trigj. Dan gonen see wajch von Gott, gonen see wajch von Gott, un dan komen see opp eemol trigj. Un oba dee gonen wieda un wieda wajch. Wan jie de Jeschicht dan läsen, dan läst derch Ieeschte un Tweede Kjennichs, Ieeschte un Tweede Kjennichs. Un dan woa jie seenen, woo dee emma wajch jinjen un emma wajch jinjen. Un woo see en Sind nenjinjen un woo see aundre Jetta hinjaraun jinjen. Un schlieslich kjemt dän Dach, no hundade Joaren, waut Gott Jnod haud met an, schlieslich kjemt dän Dach, wua Gott sajcht: "Dit es nu jenuach." Dee hauden een Kjennich un hee kjeem en Gott sien Tempel nenn un hee brukt Gott sien Altoa, om sien Jung opfren no sien Aufgott. Daut es waut doa kjeem. Un Gott säd: "Dit es jenuach. Nu es et foadich." Soo waut Gott dan deed, es hee nemt een Kjennich von 1000 Miel aul, Nebukadnezar. Un hee nemt dän un hee schekjt dän, om siene Rechtunk uttofieren äwa sien Volkj Israel. Un hee schekjt dän Kjennich doa han un hee nemt de Israeliten faust, hee kjemt jäajen daut Staut Jerusalem un hee deit aules venichten. Hee kjemt en äaren Tempel nenn un hee deit et vebrennen un aules hanschmieten. Aul dee Dinja waut wieet sent, daut nemt hee aules met. Hee vebrent dän Tempel, wiels dän Tempel es betrocken met Golt. De Tempel es betrocken met Golt un Selwa, un hee veschmelt daut aula un nemt daut aula met. Un nich bloos daut, hee sajcht: "Ekj woa junt nich bloos vondoag venichten, ekj woa june Tookunft uk venichten." Un soo waut hee sajcht es: "Näm de baste Junges, de junge Junges, de kluake Junges, dee, dee schmock lacht, dee, dee leicht jelieet sent, dee aul een bät jelieet sent, de Junges von dän Kjennich sien Hus, ooda von de väaschte Mana äa Hus. Näm dee Junges, brinjt dee hia han, un dan woa wie dee onse Wäaj lieren. Dan woa wie dee lieren, woo see motten läwen, soo aus wie läwen. Dan woa wie an niee Nomes jäwen. Woa wie an nieet Äten jäwen. Woa wie an nieen Gott jäwen. Woa wie an niee Kjleeda jäwen. Niee Hiesa jäwen. Un dit sellen nu miene Junges sennen, un ekj woa äa Kjennich sennen. Un lota saj wie, ekj woa Gott sennen fa dise Junges." Un soo hee haft een Plon, wan wie dise Junges nämen un wie dee onse Wäaj lieren, dan woaren see ons deenen. Dan haft hee daut Volkj äwajenomen, nich bloos vondoag, oba fa de Tookunft uk. Wiels hee haft äare Leida wajchjenomen un en sien Hus jeplaunt. Soo, daut es waut wie latste Wäakj bekjikjen deeden. See sullen soo sennen, see sullen soo denkjen, see sullen sikj soo vehoolen un see sullen soo jleewen aus waut hee well haben. Daut wia sien Plon. Daniel un siene Frind, see wieren Poat von dise Junges, waut wajchjenomen worden. Soo wie sagen latste Wäakj, aus Daniel wajchjenomen wort, aus daut Buak Daniel aunfangt, dan es Daniel veleicht 12 bat 15 Joa oolt. Daniel es nich een, jo, ekj weet nich, Maun. Hee es veleicht 12 ooda 15 Joa oolt. Hee woat 1000 Miel wajchjenomen von sien Hus, von siene Famielje. Un nu woaren see hia nenjesat. Un nu haben see eene Entscheidunk to moaken. Woo woaren see läwen? Woaren see dise niee Wäaj oppnämen ooda woaren see fauststonen fa äaren Gott? Un soo, wie sagen latste Wäakj, woo Daniel un siene Frind fauststunden fa daut, waut doa rajcht wia. See neemen nich daut Äten, waut de Kjennich an wull jäwen. See deeden nich läwen, soo aus waut de Kjennich wull haben. Soo see stunden faust. Vondoag woa wie kjikjen, woo see oppstunden fa waut rajcht es. Oppstunden fa waut rajcht es. Weetst du waut, ekj jleew vondoag, aus dise Wäakj, aus ekj mie reed moaken deed un aules. Ekj jleew, daut ekj vondoag de Bootschoft es een Wuat fa ons aus Kjoakj, fa wua wie vondoag sent. Waut es. Un ekj jleew, wie kjennen lieren von dit, om to seenen, woo kjenn wie oppstonen fa waut rajcht es. Un besonda waut wie woaren kjikjen es, woo kjenn wie een Mensch aunräden, waut dän orrajchten Wajch jeit? Woo sellen wie daut doonen? Soo, dit es waut wie vondoag woaren kjikjen. Doa es een Jefool en dise Bootschoft, daut jie mie orrajcht woaren vestonen. Wiels en dise Bootschoft, wua wie von räden, woo kjenn wie Menschen aunräden? Hia es eene Jefoa en dit, Jefoa, meen ekj. Hia es eene Jefoa en dit, wiels some von junt woaren nu horchen, nu kaun ekj no jieda eenen gonen, wäa emma daut es, waut emma daut es, un dän aunräden. Oba daut es nich von waut wie räden. Un ekj hop, daut woat kloa woaren derch aul dit. Un weet jie, ekj hia mol een Prädja, dee säd, fa jieda Miel Wajch, waut doa es, sent doa 2 Miel Growen. Right? Doa es een Growen aun eene Sied, doa es een Growen aun de aundre Sied. Fa jieda Miel Wajch, waut doa es, sent doa 2 Miel Growen. Un soo, daut es noch soo väl Growen aus Wajch. Un soo, wie motten oppaussen, daut wie nich en eent ooda dän aundren nenfaulen doonen, oba daut wie aun dän Wajch bliewen doonen, waut Gott fa ons haft. Weet jie, some von ons, wie sent soone, wie jleichen niemols wäm auntoräden. Ekj well nich Trubbel. Ekj well niemols wäm aunräden. Lot dän läwen, ekj well miene Dinja doonen, mie kjemmat daut nuscht. Waut hab ekj doa to sajen? Ekj sie uk een schlajchta Mensch, ekj hab miene ieejne Fäla. Un soo, du woascht niemols wäm aunräden von dän Dinj. Soo, daut es een Growen, right? Un dan some von ons sent een bät soo aus, veleicht een bät soo aus ekj sie un sie jewast, daut too leicht, ooda emma wäm aunräden, ooda utbätren, ooda du deist dit aul, ooda wurscht nich mol kjennen dit doonen, ooda woo wie daut soo steit, ooda wieda, wieda, wieda. Jie weeten von waut ekj räd. Un soo, doa sent twee Growes. Eent es, daut wie niemols wäm aunräden doonen. Un eent es, daut wie Menschen aunräden doonen, one Leew. Ooda veleicht one weeten, wua dee sent en äa Läwen. Un weet jie, ekj hab jemoakjt daut, un vondoag dän Dach, wie sent aun Internet, wie sent aun Facebook, aule veschiedne Dinja. Un väle Menschen räden von janem doa, waut see noch niemols met jerät haben, äwa waut dee aules orrajcht deit. Janem doa, ekj hab dän noch niemols jetroffen, ekj hab noch niemols met dän jerät, oba dee deit dit un dit un dit un dit un dit un dit, dit orrajcht, dee wudd mol selfst dit un dit un dit. Un dee gonen un räden aule aundre Menschen, oba see janem. Daut es orrajcht. Daut es nich von waut wie räden doonen. Un soo, wie wellen seenen, waut wie kjennen lieren derch Daniel un waut siene Frind doonen, waut siene Frind doonen. Un woo see dit kjennen. Un bloos om een bät met to doonen, ekj säd aul ieescht een bät, ekj weet soo, daut ekj veleicht too leicht aunräden deed one Leew. Ekj jleew, Gott, hee halpt mie derch daut, un miene Fru uk. Un de Frues haben mie daut räd met äa. Oba ekj sie leicht reed uttobätren. Daut es waut ekj sie. Ekj sie leicht reed uttobätren, ooda veleicht een bät too leicht, daut ekj de Menschen aunräden un sajen, du deist dit un dit orrajcht. Ooda froag bloos de Worship Team. Wan jie räden, froag, woo wia de Worship Team 3, 4, 5 Joa trigj? Woo wia daut gaunz aundasch? Woo weet ekj, ekj sie, ekj doo leicht en dän Growen nenn, wua ekj too schwind reed sie, Menschen auntoräden, one Leew. One doaraun denkjen, waut see derchgonen. Soo daut es wäa ekj sie. Oba wie sent maunchmol en eent ooda dän aundren. Un soo, waut wie wellen seenen vondoag es, aus wie kjennen opp dän Wajch nopp wenjen, von dän Growen, wua wie bennen sent, opp dän Wajch nopp wenjen, dee Gott fa ons haft. Amen. Un ekj jleew daut de Tiet, waut wie hia toop haben aus Famielje, dit es Tiet, wua wie kjennen lieren un wausen un wiedakomen. Un soo, mien Ziel met dit es nich om ons bedrekjen un dolschmieten un onmootich moaken. Un soo, wan wie Dinja hia seenen, waut wie veleicht nich doonen, dan woa wie daut soo aunnämen. Dit, ekj well lieren, ekj well wausen, ekj well wiedakomen. Ekj well mien Läwen enstalen no Gott sien Wuat. Un soo, wie wellen vondoag lieren, woo kjenn wie Menschen aunräden, to de rajchte Tiet, opp dän rajchten Wajch, fa de rajchte Uasoak. Weet jie, wan wie Jesus hinjaraun gonen, un ekj vetru, daut de mieeschte von ons doonen, wan wie am hinjaraun gonen doonen, un wie läwen un wonen un waundlen en siene Kjoakj met sien Volkj un sien Wuat un sien Jeist, wan wie daut aula doonen, un wan wie ons Moot toospräakjen doonen, un ons fa ons bäden doonen, un ons opphäwen doonen un ons halpen doonen om sikj, dan woat doa de Tiet komen, wua wie Menschen woaren aunräden, wan see veleicht dän orrajchten Wajch jenomen haben. Wua woat de Tiet komen? Waut woat passieren? Un soo, daut es sea, sea wichtich, daut wie daut opp dän rajchten Wajch doonen. Wan nich, dan woa wie nich daut kjrieen, waut wie wellen. Un soo, dit es wua wie ons vondoag finjen en onse Jeschicht. Dit es wua wie ons finjen. Met Daniel. Soo, Daniel Kapitel 4. Un waut hia aunjeit, es Nebukadnezar, hee wia een schlajchta Kjennich. Wie sagen daut aul latste Wäakj een kjlien bät. Hee wia nich Gott hinjaraun. Hee wia een beesa, woo wie kjennen sajen, een beesa Kjennich. Un bloos daut jie een bät bejriepen kjennen, waut fa een Mensch hee wia. Nu, some 10 Joa trigj, ooda waut wia, dan haud wie Saddam Hussein en Irak. Veleicht selfst kjemt met aun. Hee jleewd, Saddam jleewd, un dit kaun jie nu seenen, dit es werkjlich soo. Hee jleewd, daut hee wia Nebukadnezar trigj oppjestonen. Hee jleewd, daut hee wia dän Kjennich Nebukadnezar trigj em Läwen jebrocht un hee wudd nu wada de gaunze Welt unjanämen. Un soo, wan jie kjikjen dan no daut Jelt, waut see en Irak hauden, dee Tiet, waut de States doa nenn kjeemen, wan jie kjikjen dan no daut Jelt, dan en de States ooda en Kanada, dan opp dän Jelt, doa haben een Bilt von veleicht een President ooda een wichtje Persoon. Doa haben see een Bilt doa bowen, right? Opp äa Jelt, waut see hauden, es, see hauden een Bilt von Saddam Hussein un dan doa soo hinja am wia een Bilt von Nebukadnezar. Soo hee haud beid von dee Bilda opp sien Jelt oppjedonen. Wiels hee jleewd, hee wia dise Mensch. Oba anyway, Nebukadnezar, hee wia een sea beesa Kjennich. Hee deed sea väl Dinja venichten, oba hee neem meist gaunz de gaunze Welt, de gaunze Welt, waut see dan kjanden, hee neem de gaunze Welt aun. Un soo, dit es een Maun, waut sea, sea rikj es, een Maun, waut sea, sea voll Krauft es, un doa sent sea väl Menschen, dee woaren krakjt daut doonen, waut hee sajcht. Soo, dit es wäa een Kjennich es. Un hia schauft een Maun fa am un sien Nomen es Daniel. Un vondoag en de Jeschicht, waut wie vondoag haben, nu es Daniel aul veleicht 45 bat 50 Joa oolt. Latste Wäakj wia Daniel siene Frind veleicht 12 bat 15 Joa oolt. Hia es Daniel aul 45 bat 50 Joa oolt. Soo hia es een Schoof Tiet, waut hia aul verbie jegonen es. Un wie kjennen seenen, daut Daniel, dee rät, ooda dee läft noch emma, waut rajcht es. Un soo, dise Kjennich, hee schlapt eene Nacht, hee haft een Droom. Un dan kjemt een Droom aun von Gott. Hee sitt een Boom, een grooten Boom. Un dise Boom, dee wausst un dee wausst un dee woat jrata un dee lat schmonk. Un äwa däm sajcht et, daut dise Boom schieet Himmel aun un dee es äwa de gaunze Ieed. Dise Boom. Un waut hee sitt, es de Väajel en de Loft, dee komen un see läwen en disen Boom. Un dee Schauten. Un hee sitt, daut de Tieren von de gaunze Welt, dee komen un dee läwen unja disen Boom. Em Schauten von Boom. Un dit wia een sea stroma Boom. Daut leet sea schmock. Oba dan opp eemol sitt hee, daut doa een Heilja von Himmel rät. Un hee sajcht: "Schnied dän Boom dol. Näm dän dol." Daut es waut hee sitt en sienen Droom. Un soo dan komen see un see nämen de Asta von dän Boom loos. Un aul de Bläda nämen see loos. Un de Tieren, dee vestreien sikj. Un disen Boom, dee hacken dän dol. Un aules waut doa noch blift, es een kjliena Stam. Un hee hieet daut doa sajcht, daut dit doonen see, soo daut aule Menschen woaren weeten, daut de Aulaheilichsta Gott äwa de Velkja un Lenda von de Welt rejieet. Dan wajcht hee opp. Stal die mol väa, dit es een Droom, dit es een Droom, waut es een Kjennich? Hee wajcht opp, waut de Hell es met dit? Hee weet nich, waut et meent. Un hee fruacht, hee schekjt fa siene weise Mana un sajcht: "Komt, saj mie mol, waut dit meent. Hia es disen Droom. Un waut sajen dise Junges?" "No, hia es et, weet nich, waut et es." See wisten nich. Dan schekjt hee Daniel. Un weet jie, Daniel haft nu aul fa 30 Joa, fa 30 Joa haft Daniel aul en dän Kjennich sien Hus jewont. Un hee haft am Dreem jesajcht, waut et meent. Dan schekjt hee fa Daniel. Wan jie kjennen nich, dan woa wie am schekjen. Dän Jud, brinj dän Jud mol häa. Dän Daniel, dän Belteschazzar. Brinjt hee Daniel nenn, vetalt hee Daniel sienen Droom. Daniel es Angst. Daniel es Angst. Wuarom es hee Angst? Wiels dise Kjennich vetalt am grooten Droom, un wan hee am woat de Woarheit sajen, dan es doa eene goode Jeläajenheit, daut hee woat dootjemoakt woaren. Wuarom? Wiels en dee Tiet hauden see daut soo, daut wan somebody kjeem no dän Kjennich am schlajchte Norecht jäwen, ooda? Wie woaren nich schlajchte Norecht brinjen. Un soo daut sajcht, daut Daniel haud Angst, daut to doonen waut hee sull. Oba, dan mott kjikjen, woo Daniel dän Kjennich aunräden deed, ut Leew. Un waut hee well von Daniel, Kapitel 4, Varsch 16. Go wie rauf no daut latste Poat von Varsch 16. Un Belschazzar säd: Mien Har, wan de Droom mol von dee wia, waut jäajen die sent, un siene Bediedunk mol fa diene Fiend jemeent wia. Soo Daniel kjemt no dän Kjennich un sajcht: Mien Kjennich, mien Har, wan disen Droom, waut du haudst, noch mol fa diene Fiend wia un nich fa die wia, wuarom? Wiels Daniel wull han, daut sien Kjennich sull Gott kjanen lieren. Un Daniel wist aul, waut de Droom bedieden deed. Un soo nu haft Daniel eene Jeläajenheit toom oppstonen fa waut rajcht es. Wuarom? Wiels hee well han, daut sien Kjennich Gott kjanen lieren deed. Soo, wie woaren seenen, woo dee hia vetalen deed, Varsch 19. Ah, nu, eejentlich sull ekj sajen, daut de Varschen, dee stemmen nich gaunz von de plautdietsche Bibel no de aundre. Soo, ekj woa veleicht Varsch 19 sajen un jie woaren 22 seenen. Daut es wiels de Varschen sent hia een bät vesat. Ekj woa even Plautdietsch läsen. Varsch 19 sajcht et soo dit: Dee stalt die väa, o Kjennich. Dit es waut Daniel sajcht. Hee rät hia no dän Kjennich. Un hee fangt aun, sienen Droom to sajen. Waut bediet disen Boom un aules? Un hee sajcht: Dee stalt die väa, o Kjennich. Dit best du. Du best sea groot un stoakj jeworden. Diene Pracht es bat aum Himmel jekomen. Un dien Rajcht to rejieren bat aule Wäaj äwa de Welt. Un soo, dit es disen Boom. Dit es de Kjennich, siene Macht, sien Kjennichrikj. Wie woaren seenen, waut dit meent, gonen wie no Varsch 22. Jie woaren 25 seenen. Du woascht von mank de Menschen jedräwen woaren un fa 7 Joa met de wille Tieren opp de Stap läwen. Du woascht Graus fräten aus een Ons un buten em Frieen schlopen, wua de Deiw opp die komen woat. Dan ieescht emol woascht du bekjanen, daut de Aulaheilichsta Gott äwa aule Menschen rejieet un daut hee däm de Macht jejäft haft, wäm hee well. Un soo, Daniel vetalt am eene Jeschicht un hee sajcht: Dit best du, Kjennich, du woascht wajchjedräwen woaren, bat du die bekjieren deist un sajen deist, daut Gott es äwa aules. Soo, waut wia de Bediedunk hia? Disen Kjennich, hee docht, hee wia äwa aules. Nu kjemt Gott rauf un sajcht dan: Ekj sie äwa aules. Un hee rät derch Daniel. Weet jie, Daniel haud kunt hia opphieren. Hee haud kunt sajen: Nu hab ekj dien Droom jesajcht, nu go ekj wajch, sea bosich, daut du mie nich woascht kjennen waut doonen. Ekj hab mienen Job jedonen un ekj doo mie nu retiring von Droom sajen. Ekj sie doa. Oba daut es nich waut hee deed. Dit es een Daniel, dee kaun daut nich opphieren met räden. Soo hee jeit wieda, Varsch 24. Hee well han, daut sien Kjennich sienen Gott kjant. Un sajcht: Nu horcht, bitte scheen, un waut ekj saj, mien Kjennich. Hia opp met sindjen. Hia opp met sindjen un doo daut, waut rajcht es. Dit rät hee no dän Kjennich, waut äwa de gaunze Welt rejieren deed, waut de Macht haud, en irjent een Moment am doot to moaken. Un hee steit opp. Un hee sajcht: Bitte, bitte, lot mie die waut sajen, Kjennich. Ekj sie die goot. Hia mol opp met sindjen. Un doo daut, waut rajcht es. Dit es ons Biespel von woo wie sellen sennen. Hia opp met sindjen un doo daut, waut rajcht es. Doo nuscht Schlajchtet un halp, doo nuscht Schlajchtet un halp dee, waut doa daut schwoa haben. Veleicht woat diene goode Tiet dan velenjt. Un soo Daniel kjemt no am un sajcht: Hia mol opp met sindjen. Doo mol daut, waut rajcht es. Doo nich mea de Oame soo bedrekjen, dee woat et schlajcht han. Sie mol fein to an un dan veleicht woaren diene goode Joaren velenjt woaren. Veleicht woascht du noch wieda kjennen unja Gott sien Säajen läwen. Hee well han, daut de Kjennich daut goot jeit. Un soo hee sajcht de Kjennich, waut de Kjennich fält to hieren, wiels hee am goot wia. Wiels hee Respakjt haud fa dän Kjennich. Hee kjemt nich nenn un sajcht: "Du Kjennich, du Sinda!" Nä, hee kjemt nenn un sajcht: "Hia mol opp met sindjen. Doo daut, waut rajcht es. Un wan du die omdreien deist, dan veleicht woat et noch lenja goot gonen met die." Daut wie äwadreien no daut Niee Tastament, daut wie seenen, waut Paulus doa fa ons sajcht, daut woo wie dit kjennen utläwen. Un soo, wan jie june Bibel han, Galata-Breef, Kapitel 6. Dreien wie no Galata-Breef, Kapitel 6, Varsch 1. Un wie woaren mol seenen, waut Paulus hia sajcht, woo wie dit selwje Dinkj sellen doonen. Daniel es een Biespel fa ons. Galata-Breef, Kapitel 6, Varsch 1. De Bibel sajcht, daut aule Schreft es von Gott jejäft, toom ons belieren. Soo, daut es waut wie hia wellen kjikjen. Wie woaren mol äwaläsen. Breeda, wan jie eemol wäm doabie trafen, daut hee sikj vesindicht, dan sellen jie, dee jie jeistlich sent, dän frintlich un leeftolich. Wie woaren mol aula toop frintlich sennen. Frintlich, frintlich. Un dan woaren wie aula toop leeftolich sennen. Leeftolich. Frintlich un leeftolich trajchthalpen. Un pauss opp fa die selfst, daut du nich uk vesocht woascht opp dänselwjen Wajch. Soo hia rät Paulus no de Kjoakj un hee sajcht, wan doa wäa es von june Frind un dee vesindicht sikj, dan go un räd met dän frintlich un leeftolich. Un weet aus Daniel deed met dän Kjennich. Hee säd: "O Kjennich, du best mien Har", sajcht hee. Hee es dän Har äwa sien Kjennichrikj. Hia mol opp met sindjen, doo daut waut rajcht es, daut die daut woat wada goot gonen. Dit es een Biespel fa ons. Wie gonen met wäm räden un wie kjennen sajen: "Hia opp met sindjen un doo daut waut rajcht es, toom daut die daut wada woat goot gonen." Un soo, doa sent een poa kjliene Dinja, waut ekj well von disen Tekst en Galata-Breef rutnämen un seenen, waut wie hia kjennen lieren. Sea, sea wichtja Punkt es, daut wan wie met een Mensch räden doonen, wie doonen ons nich soo, aus wan wie aules rajcht doonen. Wan du mol wieescht soo aus ekj. Oba woo en de Welt kaust du daut doonen? Woo soo? Waut ekj kaun, daut es daut. Weetst du waut, mien Läwen, ekj derf bloos een kjlien bät trigjdenkjen. Un dan kaun ekj sea goot bejriepen, woo wie Menschen aulahaunt Dinja doonen. Wiels see gonen äaren eejnen Wajch, nich Gott sienen Wajch. Daut es een, waut wie hia von Galata-Breef kjennen rutnämen. Numma eent. Woo sellen wie bäden, wan wie Menschen aunräden doonen? Numma eent. Dit es, waut wie bäden sellen. Wie sellen sajen: "Gott, halp mie dän auntoräden met een Ziel von Heilunk." Gott, halp mie dän auntoräden met een Ziel von Heilunk. Wan wie een Mensch gonen aunräden doonen, waut veleicht een bät sikj vestoppt haft, ons Ziel saul emma Heilunk sennen un Leew. Heilunk un Leew. Wie haben kort von disen Varsch wada räden. Dan sellen jie, dee jie jeistlich sent, däm frintlich un leeftolich trajchthalpen. Un soo ons Ziel es nich toom dän gonen sajen, waut hee oajch deit. Ons Ziel es nich toom dän wiesen, daut wie bäta sent. Ons Ziel es toom dän trajchthalpen. Toom dän trigj opp dän Wajch nopp kjrieen, waut Gott fa dän haft. Waut Gott fa dän haft. Dän Säajen, waut Gott fa dän haft. Daut es daut Ziel. Heilunk. Emma. Emma daut Ziel. Daut tweede Dinkj, soo aus wie bäden sellen, es dit: Gott, halp mie opptopaussen, wan ekj wäm aunräd. Halp mie opptopaussen, Gott, wan ekj wäm aunräd. Dit kjemt von daut latste Poat von dän Varsch, un hee sajcht: "Un pauss opp fa die selfst, daut du nich uk vesocht woascht opp dänselwjen Wajch." Weetst du, wan wie Menschen aunräden, dan veleicht wäajen Sind en sien Läwen, de Jeläajenheit es doa, daut wie ons woaren opphäwen. Irjentwan woat daut nich sennen. Oba soo aus wie denkjen, ekj mott disen nu fein halpen met aul sien Trubbel en sien Läwen. Un, oh, dankscheen Gott, daut ekj kjeen Trubbel hab en mien Läwen, daut aules goot jeit. Un nu woa ekj disen uk proowen trajcht to moaken. Daut es oajch. Daut es eene oajche Enstalunk. Pauss opp fa die selfst, daut du nich vesocht woascht opp dän selwjen Wajch. Weetst du, maunchmol deit Gott daut opp ons Hoat, daut wie sellen een Mensch aunräden. Oba maunchmol deit wie daut selfst opp ons Hoat, daut wie sellen een Mensch aunräden von een Dinkj, wua wie selfst met kjamfen. Pauss opp fa daut. Ekj hab daut beläft en mien Läwen. Veleicht see ekj daut Dinkj, waut jana deit, un ekj woa doll wäajen daut, wiels ekj hab Trubbel met daut selwje Dinkj un ekj wudd daut uk jieren doonen. Soo, nu jleew ekj, okay, nu woa ekj dän mol väahoolen. Wiels hee deit, waut ekj well doonen. Daut es nich Gott, waut opp die opp daut Hoat jelajcht haft. Soo, pauss opp fa dee veschiedne Dinja doa. Wan Gott die daut opp daut Hoat lajen deit, dan bäd doaräwa. Un bäd emma, hab daut emma kloa, daut ekj woa dit doonen met dän Ziel von Heilunk. Un ekj woa oppaussen, daut ekj doa nich too wiet selfst nenn go, daut ekj doa opp eemol selfst opp brenn. Waut meent daut? Wie motten oppaussen, wiels doa es Jeläajenheit, daut wie uk woaren hanfaulen. Right? Daut es nich, daut wie nu kjennen soo denkjen, daut, bie mie, no, soo woa ekj niemols doonen. Un go doa nenn un dan opp eemol, boom, dan sent wie doa. Soo, Gott well haben, daut wie deemootich bliewen, wiels doa es Jeläajenheit, daut wie uk doa nenn gonen doonen. Pauss opp, sajcht hee. Pauss opp, bliew deemootich. Daniel en siene Jeschicht, hee rät no dän Kjennich. Un de Kjennich, dee dreit nich om. Un dee jeit wieda sienen Wajch. Un doa gonen, un dan dit passieet. Hee woat wajchjedräwen von de Menschen un hee woat soo aus een Tia. Un hee kjricht lange Hoa un lange Finjanäajel un aulahaunt Dinja. Un hee läft fa 7 Joa em Woolt. Hee dreit sikj nich om. Weet jie, nich jieda Maun ooda Fru, met wäm wie räden woaren, woaren sikj omdreien. Daut es nich miene Oppgow, daut dee omdreien deit. Miene Oppgow es jehuarsom sennen un daut doonen, waut Gott mie sajcht. Aus dee omdreien deit ooda nich, daut es nich miene Oppgow. Daniel rät disen Kjennich aun, dee dreit nich om un dee jeit rut, soo aus Gott sajcht. No dee 7 Joa, 7 Joa. Opp eemol wajcht hee opp. Varsch 31. Daniel Kapitel 4. Aus dee 7 Joa toom Enj wieren, kjikjt ekj, Nebukadnezar, met miene Uagen nopp no dän Himmel un mien Vestaunt kjeem wada trigj no mie. Dan lowd ekj dän Aulaheilichsten un jeef am de Ea, dee eewich es. Sien Machtrikj haft kjeen Enj, un dien himmlischet Rikj strakjt äwa Kjinja un Grootkjinja opp emma. Dit kjeem trigj. Oba no 7 Joa. Daniel deed dän leeftolich aunräden. Dee horcht nich, dee jinkj wieda sienen Wajch, un dee läwd opp sienen Wajch, un dee foljd von sienen Wajch fa 7 Joa. Oba Daniel stunt opp. Daniel stunt opp. No dee 7 Joa dreid hee om un kjeem trigj. Oba weet jie waut? Daut hee sikj omdreien deed un trigj kjeem, daut muak Daniel soo to sajen nuscht ut, aus hee wudd oppstonen ooda nich. Wia nich siene Oppgow toom am omdreien, toom am trigjbrinjen. Siene Oppgow wia toom oppstonen un leeftolich un frintlich sienen Frint, sienen Kjennich, aunräden fa Gott. Dit es onse Oppgow. Onse Oppgow es nich toom een Mensch bekjieren. Wie kjennen daut nich. Nich toom een Mensch moaken, daut hee sikj woat omkjieren. Wie kjennen daut nich. Oba doa kjemt eene Tiet no han un wada, wua onse Oppgow es toom oppstonen un dän leeftolich un frintlich aunräden un sajen: Ekj well Heilunk fa dien Läwen. Ekj well waut Goodet fa die. Du best opp dän Wajch. Ekj well die halpen. Un dan Gott vetruen met daut Resultat. Gott vetruen. Wie wellen oppstonen. Ekj well fa junt bäden vondoag. Wie wellen bäden fa dee von junt, waut Christus kjanen un am hinjaraun gonen. Ekj well von junt bäden, daut jie woaren wausen en june Weisheit en disen Area. Wiels mie fält wausen en disen Area. Ekj well ons fält wausen. Un soo, wan du Christus kjanen deist un du jeist am hinjaraun un du sajchst, ekj hab to wausen en disen Area, well ekj fa die krakjt bäden. Wan daut du best, dan wudd ekj froagen, daut du diene Henj opphäwen deist, ooda eene Haunt opphäwen deist, un ekj well fa die bäden. Wan du sajchst, mie fält Help en disen Area. Mie fält to lieren, soo een Mensch to sennen. Lot ons bäden. Gott, ekj dank die fa jieda Mensch, besonda jieda Haunt. Gott, jeff ons Weisheit, lia ons dien Wajch. Woo wie kjennen Menschen aunräden fa die met daut Ziel von Heilunk. Woo wie kjennen Menschen halpen. Jeff ons de Wieed, Heilja Jeist, wan wie en dän Moment sent. Wie weeten veleicht nich, waut to sajen ooda woo daut to sajen. Jeff ons de Wieed. Jeff ons Sechaheit en die. Un Gott, hool ons deemootich. Daut wie nich opp eemol jleewen doonen, daut wie doonen aules rajcht. Gott, ekj dank die fa dit Biespel von Daniel, wäa hee es, waut wie kjennen lieren von sien Läwen. Gott, ekj bäd fa Elren, waut hia sent un veleicht Kjinja haben, waut doa fält auntoräden. Jeff an Weisheit, woo daut to doonen. Wie jleewen. Gott, ekj bäd fa Ehepoaren, waut hia sent. Doa fält veleicht eena ooda de aundre sikj aunräden deit. Halp dee, jeff dee Moot, jeff dee Krauft. Moak dee stoakj, daut see daut kjennen doonen, wie jleewen. Gott, ekj dank die, daut du ons emma wada trigj deist, daut du ons dien Ziel un dien Wajch lieren deist. Halp ons daut, wan wie en soon Moment sent, wua wie vemont woaren von dien Heilja Jeist, daut wie woaren omdreien un trigj rannen no die, wiels du best ons Papa. Wan wie wieda em Jebäd bliewen, kjenn jie de Henj opp un veleicht sent doa soone, soone mank ons, waut Jesus nich kjanen. Veleicht sajchst du, de Dinja, von waut wie vondoag jerät haben, du kjanst daut nich. Daut es framd fa die. Du kjanst Jesus nich. Veleicht sajchst, ooda ekj jleew aun am, oba ekj go nich sien Wajch. Weetst du waut? Ekj well die vondoag mol een bät aunräden. Weetst du, Gott es die soo goot, daut hee schekjt sienen Sän rauf vom Himmel. Sien Sän kjeem un läwd soo aus een Mensch, soo aus wie doonen, jeef sikj selfst han. Sien gaunzet Läwen storf aum Kjriez fa jieda een von ons. Un daut wie woaren kjennen em Himmel. Un wan wie am nich aunnämen doonen, dan go wie no dän eewjen Doot. Wan du Jesus nich hast aunjenomen, am nich nofoljen deist en dien Läwen, dan best du veloaren. Un ekj saj die dit, wiels ekj well haben, daut du saust omdreien un Jesus aunnämen un daut du woascht kjennen dän Säajen läwen, waut hee fa die haft. Soo, veleicht wan du hia best un sajchst, ekj kjan Jesus nich. Ooda veleicht sajchst, ekj kjan am mol, oba ekj jinkj wajch von am. Ekj go am nu nich hinjaraun. Ekj sie en Jefoa toom jestroft woaren, soo aus de Israeliten. Ekj well trigj no Gott komen. Wan du best, dan well ekj fa die bäden vondoag. Un soo, wan du sajchst, ekj kom trigj no Gott. Ekj sie reed toom oppstonen fa Gott un fa Jesus un waut doa rajcht es, dan wudd ekj froagen, daut du wurscht diene Haunt opphäwen un ekj well fa die vondoag bäden. Dankscheen. Lot ons bäden. Gott, ekj dank die, daut du best. Un ekj dank die, daut du emma wada Jnod hast fa ons. Un daut du ons emma wada trigjnemst, soo aus een leewenda Voda. Ekj dank die, daut du ons raden deist, daut du ons dien Wajch lieren deist. Un ekj bäd fa dee, waut Henj haben oppjehowen, daut see woaren dän ieeschten Stoot nämen en dien Nomen. Daut see woaren aunfangen, von doa wieda opptostonen, fa daut waut rajcht es. Opptostonen fa die. Wie Leew fa die, jeff an Krauft, Herr Jesus. Un jeff an Moot. Dankscheen, daut du ons Rada best, daut du ons Heela best, daut du ons Kjennich best, daut wie die kjennen aunbäden. Amen. Amen. Halleluja. Lot ons welkom heeten en Gott siene Famielje.